Et vidi in dextra sedentis super tronum librum scriptum intus et foris, signatum sigilli septem, et vidi angelum fortem predicantem voce magna, quis est dignus aperire librum et solvere signacula eius. Et nemo poterat in cielo, neque in terra, neque subtus terram aperire librum, neque respicere illum. Et ego flebam multum, quoniam nemo dignus inventus est aperire librum, nec respicere eum. Et unus de senioribus dicit mihi, ne fleveris, ecce vicit Leo de tribu Judae, radix David, aperire librum et septem signacula eius. Et vidi in medio troni et quator animalium, et in medio seniorum agnum stantem tamquam occisum, habentem cornua septem, et oculos septem, qui sunt septem spiritus Dei, missi in omnem terram. Et venit et accepit de dextra sedentis in trono. Et cum accepisset librum, quator animalia, et viginti quator seniores, ceciderunt coram agno, habentes singuli citaras et fiales, aureas plenas incensorum, quae sunt orationes sanctorum, et cantant novum canticum dicentes, dignus es accipere librum, et aperire signacula eius, quoniam occisus es et redemisti Deo in sanguine tuo, ex omni tribu et lingua et populo et nazione, et fecisti eius Deo nostro regnum et sacerdotes, et regnabunt super terram. Et vidi et audivi vocem angelorum multorum in circuitu troni et animalium et seniorum, et erat numerus eorum myriades myriadum et millia millium dicentium voce magna. Dignus est agnus, qui occisus est, accipere virtutem et divitias et sapientiam, et fortitudinem et honorem et gloriam et benedictionem. Et omnem creaturam, quae in cielo est et super terram, et sub terra et super mare, et quae in eis omnia audivi dicentes, sedente super tronum et agno, benedictio et honor et gloria et potestas in saecula saeculorum. Et quatuor animalia dicebant, Amen. Et seniores ceciderunt et adoraverunt.